Karbi Anglong aphan non amat det keja lake Triple D engine si kachari ajok kachingthur asai keklem kedam prapik pusi KAAC kachari atum amethang aphan chipupon rintilo. Triple D pulote Delhi, Dispur lapen Diphu. Klardak alam thanponji pulote Central ta BJP, Assam State along ta BJP lapen KAAC along ta BJP arat chari asong atum pensi chariponlo. Laso ajok engine kethom kesanpon a-train abangke kedam prapjin pusi chethanponbomlo. Bonta Diphu pen kedam a-train abangke Diphu aroi along an kechaklok ajok Langpher a-constituency along an abangke ledam un-edetlo. Lapen Dongkamukam pen kevang a-train abang setame Tumpreng aroi along an chaklok lapen ihin pen levang setame Kolonga aroi along an kachingthanglok ajok Langpher constituency along an abangke ledamdedet khangjanglo. Langpher constituency along an kachingthur mate parivartan kepaledamji aphan EM Madhuram Lekthe ahin pen bor-ilo. Bonta engine kethom a-train setame kechaklok ajok thangnat kachingthur angthek abangke thekpon longledetlo. Laso ajok Bokolia rongsopi arlo amat ta ward number 2 Bonglong Tokbi arong arat atum abangke kedamtang hithi roi aphrang setame chek adolong rat atum chirungsi rat thurpak pen chesemar nanglo. Lasonthotsi Therepon niphai thomkep arni lethot setame rat kacheleng atovar kasiksak ajok rat thurpaksi tovar semarpon nangkoklo. KAAC kachari atum kaike amat ta parivartan sorkar pu abangke chipubom. Bonta Langpher arat abangke kachingthur longlesi amethangsi tovar kasemar thur nangpak thur nangpaksi thekpon longbomlo. KAAC CEM, EM atum abangke kaike amat kachingthur alamsi chethanbomlo. Kaprek a-constituency along abangke chingthur tahaipo. Bonta Langpher a-constituency along pen rat kachetoidun KAAC EM Madhuram Lekthe abangke rat aphan kelangpon kave ajoksi nelitum abangke methang kasemar a-scheme pensi klemnang aret tahaipo puta ningjeponthu. Kelangji asorkar lo, kepachingthurji asorkar lo pusi social media along ta nelitum thekponlo. Sitame nelitum bangso arong along abangke poriborton asorkar ipuniki keklem kedam ta bangso hawa kedon puta nangjapjilang. Survey pon-iklo, kemethang la ward nong 2, ward 2 bisima konat tame vangsi rong rup ali kodak dak abangke do kave sob survey pon-etlo. Puvoiphit sita halo kese ahut ke survey labangso akam ke non puta survey chot. Kedamtang ahut Bonglong Tokbi arat atum methang atangka chirungsi chek adolong kasemarpon asonsi non ephong lethot ta rat atum chirungsi methang kacheleng atovar chesemarpon nangkoklo. চৰকাৰ আমাৰ বৰ্তমান ভাজপা চৰকাৰ বুলি কয়, পৰিৱৰ্তন চৰকাৰ। চৰকাৰ পৰিৱৰ্তন হ'লেও আমি বৰ্তমান আছোঁ লাংফেৰ আৰু বকলীয়া মিউনিচিপাল বৰ্ড অন্তৰ্গত 2 নং ৱাৰ্ডতে আমি বসবাস কৰি আছোঁ। আমাৰ গাঁৱৰ নাম হ'ল বংলং টকবি গাঁও। কিন্তু চৰকাৰ পৰিৱৰ্তন হ'লেও আজিলৈকে আমাৰ বংলং টকবি গাঁৱৰ ৰাইজৰ কাৰণে পৰিৱৰ্তন বতাহ বা পৰিৱৰ্তন কোনো চিনচাত আজিলৈকে পৰাই নাই আৰু দেখাই নাই। News report, KTV News.